court has considered the application for exclusive jurisdiction and direct access. It has concluded that the application does not engage the court's jurisdiction and no case has been made out for direct access. Inkundla yomgaqo siseko isikhabile isicelo se-MK Party esiphathelene nomba wokuba ingabe umongameli Cyril Ramaphosa unawo kusinina amagunya okunika ikhefu elikhethekileyo umphathiswa wamapolisa uSenzo Mchunu ze achonge uFeroz Khatshaliya njengomphathiswa olibambela. Inkundla yomgaqo siseko ilibuyisele kwinkundla ephakamileyo yeZibheno kwakhona idabi lomthetho phakathi kukaNkosana Makate owavelisa uPlease Call Me nenkampani yakwaVodacom. Inhliziyo yami ibhlungu kakhulu, ngiphukile emoyeni. Lirhoxisiwe ityala lokubulala ngakumduduzi Mnisi nobengumtyholwa kwityala lokubulawa kukaLikhona Fose. Umzimba kaLikhona wafunyanwa utyhuthulwe amalungu kude kufuphi nasekhayeni lakhe ngoJuni walo nyaka. Namkele kwindaba zethu andambe ndodwa andamba nophumza sikhumba noyitolike lwezandla Botani Msonsondo. Iqela le-MK Party lisigxeke kabukhali isigqibo senkundla yomgaqo siseko sokwalela eliqela kuba lifake ngqo kule nkundla isicelo esingxamisekileyo esichasene nesigqibo sikamongameli Cyril Ramaphosa sokunika umphathiswa wamapolisa uSenzo Mchunu ikhefu elikhethekileyo ze onyule unjingalwazi Feroz Khatshaliya njengomphathiswa olibambela. Eliqela lityhole lenkundla yomgaqo siseko ngokuba nomkhethe kwaye lithi icekwa ngoku likubemi beli kuba bazithabathele isigqibo. If you're going to refer to the issue of direct access to kick this matter out of this court, let us not forget that this is the same constitutional court that at first instance and last instance, when the case against President Zuma for him to be incarcerated without him having gone through and having had a day in court, this is the same constitutional court that allowed direct access for the incarceration of a man whom, by the way, had not even seen his day in court and sent him to jail. So it cannot be that for such a serious matter, such as what has been brought about the president's delinquency, on an issue that the South Africans themselves have brought up as an uproar, that this court now just sees it as an issue that should be sent back to the High Court. No. If you look at the issue of the CR17 statements, which today still have not been unsealed, it's the same court that is sitting with this issue. The issue of Phala Phala, he's never had his day in court. So the application of the law in this country, it's clear that Lady Justice has got eyes, and unfortunately, this is something that now the South Africans themselves and people on the ground must take into their own hands. Ukanti advocate Limpofu noligqwetha likaMnumzana Jacob Zuma oyinkokheli ye-MK Party uthi uza kufumana umkhomba ndlela kuMnumzana Zuma ngenyathelo elilandelayo ngalomba. All options are on the table until we have consulted with the clients and my attorneys. There's no option that's off the table. But the point of the matter is that I think, as Mr. Ndlela said, it's really in the hands of South Africans. If they think they want to know whether the commission is an illegal commission, whether the minister is an illegal minister, whether the leave of absence is illegal, if they want to know that, then they will find ways to find the truth, because this is their country. Libuyiselwe kwinkundla ephakamileyo yeZibheno kwakhona idabi lomthetho phakathi kukaNkosana Makate oweza nePlease Call Me nenkampani yakwaVodacom. Le nkundla ivakalise ukungaxoli ngemiba ethile yesigwebo sangaphambili senkundla yeZibheno okaMakate uthi uza kulwa kube mdaka isalite ayifumana imbuyekezo emfaneleyo. Usekela jaji oyinhloko nozibeka phansi intambo uMnumzana Mbuyiseli Madlanga ugwebe ngokulibuyisela kwinkundla ephakamileyo yeZibheno ityala likaVodacom noNkosana Makate ngelithi kufuneka linikwe ingqwalasela kwakhona. Kwisigwebo sakhe ukhankanye ukuba inkundla ephakamileyo yeZibheno yaphanza ukunika izizathu zokuchitha isigwebo senkundla ephakamileyo
neyayivumile ukuba lo kaMakate makanikwe imali eyi-47 miliyoni yeerandi eyayibekwe etafileni yinkampani yakwa-Vodacom. In this judgment, we dealt with factual issues, but crucially, without deciding them, purely to demonstrate the Supreme Court of Appeal's failure to comply with the duty of proper consideration. We cannot suddenly be at large, as the legal language says, to determine those factual issues. The matter must be remitted to the Supreme Court of Appeal for a proper determination of the appeal. And that must be before a differently constituted panel of the Supreme Court of Appeal. OkaMakate uvakalise ukuba nelunda ngokujijingalo yenkundla ephakamileyo yezibheno ukuba inyanzelise inkampani yakwa-Vodacom ngokumhlawula iibhiliyoni zeerandi nathi imfanele ngombono wakhe wokuqamba i-Please Call Me. Well, I'm still resilient. I mean, I'll forever be. We'll go to the SCA, and the SCA must just relook at the case and then provide us with the judgment that will then stand the test. Nyakenye uMakate neVodacom bafakana imilomo ngembuyekezo yakhe nalapho inkundla ephakamileyo yezibheno yayalela iVodacom okokuba ihlawule uMakate umyinge ophakathi kwe-5% ne-7.5% ngemveliso yakhe. uMakate uthi ufuna ukuhlawulelwa ukusetyenziswa kweenkonzo zemveliso yakhe ukusukela ngomnyaka ka-2001 ngoMarch ukuza kuthi ga kuMarch ka-2021, nhlawuleleyo equka inzala. Oku kuthetha ukuba le nkampani kuza kufuneka ihlawule lo mfo kaMakate imali eyi-9.4 biliyoni yeerandi. Nangona igunya abantu lezotshutshiso lilirhoxisile ityala lokubulala ngakumduduzi Mnisi nobetyholwa ngokubulala uLikhona Fose, uthi unxunguphele kakhulu ngemeko athe wazibhaqe kuyo kwaye uthi ixhala lakhe lelokuba usafumana imiyalezo emgrogrisayo nangoku, ukanti usapho lukaFose luthi lisayithemba kakhulu inkqubo yobulungisa yeli njengoko besenalo ithemba lokubanjwa komenzi wobubi. Igunya abantu lotshutshiso lirhoxise izityholo zokubulala ngakumnisi nanjengoko kucaca ukuba umnisi ayingomntu wokugqibela ukubonwa noLikhona Fose nobeneminyaka eli-14. Nangona iphume etshaya eziseleni kodwa uthi ezi zityholo zimbeke ichaphaza elibi. Namanje angikhoni ukukhupha kahle, angikhoni ukucabanga njengomuntu onomali. Inhliziyo yami ibhlungu kakhulu, ngiphukile emoyeni. Ngiphukile emoyeni ma. Ungakhali baba, ungakhali. Ungakhali mntu. Ungakhali baba sikisi. Ungakhali. Ngizubuhlungu ma. Ngizubuhlungu. Ngizubuhlungu. Mama uyagula. Lo muntu akangicabangeli. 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 Shoot. Mengicabanga nje umndeni wami sowonke. Yabo. Ukuthi mina sengumulali manje. Yabo. Ene manje angikhona ukukhuluma nabo. Bachazele ukuthi manje kuyenzakalani. Kunzima for mina. Nangona inqwenela ukucacisa ngemeko, umnisi uthi usafumana imiyalezo egrogrisayo. Namanje still isachubeka lezi zinto ngilibele ngilanga phandle. Njoba ngilanga phandle manje into engifisane nayo engibhekane nayo kuba nama calls wama private numbers engwa receive recently ngoba ngisebenzisa ifoni yaka bhuti wami, into bengiyifacea na before ngiboshwa, and then now lama private calls bengwathola bengazi mina ukuthi avela kuphi. Nanjengoko uphando lusaqhuba, usapho luthi luphoxekile kakhulu ukukhululwa kukamnisi. Sive ubuhlungu kakhulu xa kuthiwa umduduzi uphuma engenatyala, but sisenethemba lisesekhona ngoba bathi uphando lisaqhuba lona. Usapho lakwaFose luthi lusenethemba ngakwingalo yomthetho kwaye lunqwenela ukumazi umenzi wobubi. Lihlehliselwe umhla wesine ku-August ityala elijongene nomama waseWestbury kunye nabo atyholwa nabo. Igunya abantu lezotshutshiso longeze elinye ityala lokuzama ukubulala. Esisine sabonwa kushicilelo lwevidiyo nethendi kumakhasi ezonxibelelwano sitshaya iziyobisi, sikwatshayisa nomntwana oyinkwenkwe. Sithetha nje le nkwenkwana selithathiwe kwikhaya layo ngabasemagunyeni.
Ivele enkundleni indoda etyholwa ngokudlwengula ze ibulale umntwana oyintombazana uBukawu Rhasimelwe nobeneminyaka emithandathu ze yagqiba ukwenza isenzo semanyumnyezi yafaka lemveku kwindlu yangasese engagunqulwayo kwiphondo laseMntla-Ntshona kanti abahlali bakwamkele ukumiswa kwelityala nomrhanelwa engafumenanga beyili. Uluntu lwelali yaseTshoge luvakalise uvuyo ngomsebenzi okhawulezileyo nowenziwe ngamapolisa eqinisekiseni ukuba umtyholwa uyabanjwa njengoko bejongene neziganeko zolwaphulo-mthetho kule ngingqi. GBVE amatyala okuxhatshazwa ngokwesini axhaphakile kule ndawo. Kungoku nje sinamatyala amathathu. Ityala lokudlwengulwa komntwana oneminyaka eli-14 nowadlwengulwa ngolwesihlanu ngumntu angamaziyo. Kunentwazana eneminyaka emine edlwengulwe yindoda encuma nomama wayo neneminyaka engama-47 ubudala. Sibongoza amapolisa noluntu ukuba basebenzisane kwaye abazali babeke abantwana babo phantsi kweliso elibukhali. Nangona kunjalo abahlali bathi kuyaxhalabisa ukuba amatyala amaninzi ezinkundleni kule ndawo aphela kungekho sisombululo sicacileyo. Molao a o diragadiwe re batla gore sihlaba ikhwelo lokuba ubulungisa bube khona. Sifuna ukubona ubulungisa kweli tyala likaBukawu kuba maninzi amatyala apha eKagisano kwinkundla kaMantyi Rhanyisa adla ngokuchithakala ngaphandle kokulandelela. Kodwa ngeli tyala sikulungele ukulithathela kuzwelonke ukuze siqinisekise ukuba ubulungisa buyenzeka ngakule ntombazana incinci. Re ipelaetsa ka ngwana o. Ulutsha lwale ndawo lunethemba lokuba akazuyinikwa ibheyile umtyholwa. Re le bašwa ba Morokweng re kgatlhano le bosenyi. Silulutsha sichasa ubundlobongela obusekelwe kwisini. Sithanda ukubulela abezomthetho ngempendulo ekhawulezileyo kulomba. Ukubanjwa kwalo mtyholwa kukhawuleze kakhulu kwaye sinethemba lokuba umenzi wobubi akazokuyinikwa ibheyile ngomvulo. Mmuso ba ganele ka beyili ka gonne dikgetsi tse a lebaganeng le tsone ke tse di masisi thata. Umtyholwa uJohn Ogorogile Mathathebe ujongene nezityholo zokudlwengula nokubulala kwaye uza kuphinda abuyele kule nkundla ngomhla wesi-4 ku-August. Ubanjiwe umalume kaNhlala Yenza Ndlovu kuquka nabarhanelwa abathathu ngokuphathelene nesiganeko sokubulawa kwakhe. uNdlovu ebenguceba we-DA wadutyulwa amatyala aliqela ekhayeni lakhe ngoDisemba ka-2023 eHowick KwaZulu-Natal. Kuvele obunye ubungqina kwityala lokugetyengo kaNhlala Yenza Ndlovu. Usapho lwakhe luye lothuka emva kokufumana iindaba zokuba omnye wabarhanelwa kwesi siganeko sokubulawa kukaNhlala Yenza ngumalume wakhe uSimphiwe Eric Zuma. Ubaba uZuma umfowabo kagogo ozala uNhlala Yenza, so umzala noma umalume in fact waNhlala Yenza. So besihlala sithi thina umzala sithi umalume because besazi ukuthi isumndeni. Phambi kokusweleka kukaNdlovu wayesebenza kumasipala umngeni njengombhexeshi kulo masipala. uChris Papas nongisodolophu walo masipala ukwamkela ukubanjwa kukaMalume. As the DA, we've known for a while who the suspects are. We have private investigators working on this particular matter. So the fact that it's taken so long for these individuals to be arrested when we've tried to provide the police with this information for a very long time is worrying, but we do take comfort in the fact that seems to be that there is progress being made. Ukwahlomle ngokuqhubekileyo enkundleni namhlanje. There has been a 204 application made, which basically means that one of the accused has come forward as a state witness and has submitted information that has led to further arrests. So that is an interesting development in this case. Usapho lwexhoba nalo luthi lunethemba lokubanjwa kwabanye abantu kweli tyala. Siumndeni sijabule kakhulu. It means a lot to us because there are so many things that are happening and it's worse now because there is one who is part of the family. Then now it's a bit of a concern ukuthi kwenzakalani because now besino ukuthi thina mhlambe singumndeni mhlambe obambene. Eli tyala liza kuphinde lihlale ngomhla wesi-8 ku-August. Liphinde lehla ngo-25 basis point ixabiso lenzala kwimali imboleko okukubhengezwe namhlanje irhuluneli yebhanki enguvimba umnumzana Lesisha Kganyago. Umnumzana Lesisha uthi sisigqibo esi esithatyathwe ikomiti yemigaqo-nkqubo yebhanki enguvimba emva kokuqaphela umnyenyevu kumaxabiso kwanokomelela kwerandi.
Sele kuzinyanga ezimbini besela amanzi amdaka abahlali bakwaGangathe eLusikisiki eMpuma Koloni njengoko zomenko impompo zamanzi. Kungoku nje abahlali bakha amanzi emthonjeni apho izilwanyana zisela khona, bathi kudala bezama ukufumana ingcaciso kuceba wabo nakumasipala kodwa nangoku abakafumana impendulo ngale ngxaki yamanzi nabajongene nayo. La ngamanzi amdaka aselwa ngabahlali bakwaGangathe eLusikisiki. Oku kuzemva kokuba aba bahlali sele bechithe iinyanga ezimbini bengenamanzi kule lali. Siphila kule ngxaki ke yokukha amanzi amdaka kangaka. Abantwana bayafa zizisu. Siyakha nezilwanyana zikwalapha, kuyahlanjwa kwalapha. Sisengxakini embi. Oko itepu zavalwa ngoMeyi. uJuni ungena kunje, uJulayi luphela namhlanje ungena kuyilento. Sidla amanzi nje utyatyazo lubhokile. Abahlali babongoza urhulumente ukuba angenelele. Saba nezitepu kulomhlaba wethu kuba kwakukhona abantu babesweleka through ikhorela yamanzi asemlanjeni. Ngoku sisengxakini, abantu babuyelwe zizisu, abantu bayastruglisha because akukho manzi aclean afumanekayo. Siyacela bethuna sicela uncedo. Noba luncedo likamasipala singayibulela into yokubana at least ke noba kungeveki kuze itruck ezisa amanzi. Ukanti kwilali yaseNew Rest kwalapha eLusikisiki abahlali bathi basela lamanzi kunye nezilwanyana kuba zange babafakelwa ompompi. Njengoba uyibona nangoku nansi apha ejagini ingenile iyonyuka lento kodwa ke siyawakhala amanzi akukho kuthina akho zitepu kaloku apha. Sizamile ukuqhagamshelana noceba walengingqi kodwa akavumanga ukuphawula mayelana nalengxaki yamanzi kule lali. Siye sathumela nemiyalezo kumasipala waseSajonisi kodwa ngelishwa khange kubekho mntu ufumanekayo ukuphawula ngalomba. Kwiindaba zethu kuChannel 163 noziphathelwa iNewsroom Africa, ndingulumka Bhekindawo eRhawutini. Kakhulu ke qwathikazi noncuthu kwidesika yendaba ndiyakubulisa mbukeli wam apha ekhaya ndikwamkele kaloku edeskeni yam yemozulu bethuna ngegama ke mna ndinguthabile makhaphela inzwakazi yabathembu mvanje nantsi imozulu masivule ke siphawule kaloku ngalo mfutho wokuqala ke ubonisa ngomandla kaloku iziganeko zamvanje kwimozulu kuMzantsi Afrika uphela uyawuphawula ke mbukeli wam apha ekhaya noko uqonga kamnandi nje ngamandla apha embindini eMzantsi Afrika mpela kwelaphondo lonke lapha eFreystata ndawo ezikumbindi nencam yelaphondo njengapha ke Welcome nakuzo zonke nje zaziphaluka ikhona inkwankqa nenqele phaa xa bevuka ekuseni ngenxa yakhe kaloku la 2 degrees iqhubeke bayivale beyisonga kamnandi lamini futhi sekuqhuke kamnandi emva kwedinala yangomso ngaye kaloku la 17 degrees wona ke amaqondo wakho phantsi naphezulu ngeyokuqala nqa bethuna iphondo kupha kaloku eMpuma Koloni ngamandla ke mbukelo lapha ekhaya kaloku kumbindi walapho nokalatho kophala lo mmeko imaxongo mpela amaqondo okutshisa phantsi ngapha kweqanda afike ku-2 ekuseni kanti ke baphila kanje phaya ephondweni laseFreystata ngomso futhi ubukele ekhaya kwimpuma namazantsi walaphondo koFixbe phaya yingqele kakhulu phaya ekuseni ngenxa yaqanda kanti bayivuka futhi kanti bayivala beyisonga lamini ngeshumi nje elinesihlanu zebenjwe nje ke bukele ekhaya phaya ephondweni elisentshona Koloni futhi ngamandla kumazantsi nempuma laphondo qaba ngamafu phela phaka kwindawo ethela phaya eGeorge ekuseni futhi ngaye kaloku mbukele bevuswa sisibhozo xa bevuka phaya ekuseni ngomso nansi bethuna kwakhona futhi ke imozulu kwiphondo eliseNorthern Cape ngomso mpela phaya kumantla walaphondo kurumane ekuseni futhi ngu1 nasevabone ngomso beyivala beyisonga lamini futhi ko16 degrees koKimberley neziphaluka nansi kwakhona bethuna kaloku imozulu futhi ephondweni kaloku eliseNorthwest ngomso phaya emva kwemini futhi koMahikeng yinkwankqa nenqele phango 4 degrees xa ndikwa kumantla futhi walaphondo Rustenburg kwasekuseni futhi bevuswa sisithandathu kanti ke benje nje phaya ephondweni eliseRhawutini apho sikhoyo ke thina ngawo lo mzuzu njengampela phaa futhi kuncam nombindi walaphondo Johannesburg kwasekuseni futhi ko7 degrees naphaya eSprings kungabanda ekuseni xa bevuka futhi ngenxa yala 6 degrees mbukele ekhaya nyuka nam ngokubanzi phaya ephondweni futhi eliseLimpopo ngamandla ke mbukelo wami kumazantsi walaphondo bilabile ekuseni ko2 degrees nakumbindi phaa koPulukwane futhi yingqele yodwa ekuseni ngenxa ka1 xa bevuka ngomso mbukele ekhaya sehle njalo futhi ke ngokubanzi sijonge kaloku phondo phaya elisempumalanga njengamazantsi mpela walaphondo standard nekuseni futhi kubanda kakhulu ngenxa ka-2 nase-annual futhi ekuseni ko5 degrees mbukele ekhaya vuma man
ngivale ke ndisonge imozulu phaya ephondweni eliKwaZulu Natal ngamandla kunika futhi amazantsi walaphondo Peter Morrisburg eseli futhi ku9 degrees napha ko Ladysmith khona imvula pha xa bevuka ekuseni futhi ngaye la 7 mna ndikuthanda kangaka xa eshele myole. Kanti ikomiti ejongene nokuziphatha kwamalungu eParlamente icebisa ngelithi usekela mongameli welu umnumzana Paul Mashatile athi wenkanko umdliwo we10,000 emva kokusilela ukuchaza isipho asiphiweyo eParlamente. Kamnandi mawethu.